khlai subrai Jisu Christ nang bai jotano lam sogo gapadi chung tini kaidini kok no surunglaiwani bukhak thanglaiyana tini chung wansok laiyana mathai suimani kothma kaham chapter 21 verse 28 ni simi 32 jora aro sajla khorok ni rungthoma bonantui जों तिनी वानसक लायनो वाइसेफ्राव आं रोंथमानि कक साका बे रोंथमानो तिनी बोसों तिनी वानसक लायनो माथाय 21 verse 28 नि सिमी 32 जरा आं परिवानो साजला खरक नैनि रोंथमा ताबक नरक तामो हनस्ला बरक खरक सानि बसला खरक नै तंमानि bo okrani thani thangai hai hnai sawika Apu thangdi tini anggur bari tangai di ihi ang tangya hanai bo saka uloke bo wansuk phirai anggur bari bo thangka hake bupa kusuni thani thangai a kok no kok sawika aw thangana apa hanai bo saka tamoke thangliya khorok nini bere sabo bupani kok khana khasla Basla okrat ta hanai borok saka. Jisu borok no hai hanai saka. Ang norok no okok sawo. Tek som nai rok by balik nai rok se norok ni slai. Sekang kaitoni hawo hab ka. Tamni hanke baptisma renai johon phaiwi norok no lama sowoi phunukha. Hai pano norok bono poito khlai liya. Tek som nai rok by balik nai rok se bono poito khlaisiwo abono nugui suda se norok wansuk phirai bono poito khlailia o elema orimani bisingtei kaitor chunno katalke hamari khlaiteng omono chung bujinani nango ketini bono chung wansuk laiyana Jisu Christo chung Bible bo kathang tongproni kokno chung nuk naikha hangke bo jepro nangkukmani kok rokno phurungnani ba important rokno sanani gebo rungthoma baike bo saw ge pera rungthoma mane tambo rungthoma mane na mane tomanai bara koktoma kothoma bara kothoma ge chini langmao je ungmani obono barake samani nangkukmani kokrokno ge o rungthoma ajora o simi nangui nangkha ba nangui phayo haya o rungthoma tabuk chini joraobo nangui tongo ge u phurungmung chini joraobo nango ge o rungthoma sawani sikang Jisu Christo bo mane o rungthoma sawani sikang rema engka bono chung kisa ungklok bo ruksawi nayoni nangnai te o rungthoma engka bo thiyani sikang dro o rungthoma no bo samani ge bo o rungthoma no tamanai religious leader Israel ni dharma guru rok borokno samani boni sagri rok botongo goboni tamanai religious leader rok ge omno buchinani bagai pharisang pilaskan o background ba tama laika o kokno bo o rungthomano sawani sikang tama engkha borosung kisa sei na laigrasion Jisu Christo bo o rungthomani kok sawani sikang religious leader rok mane dharma guru rok muchina dharmoni leader rok rondi ochai bokhro ngekeba okra rok borok Jisu
ni thani phaika afro jisu Kristo bo phurungui tongmani jora omawo nok tharo ge borok jisuno hai hinai singkha nung boroni authority manui nung nok tharo phurungui tong ba nono seba o phurungmani odikar ro nei ojai bokrok ro dei okra chakra ro Israel lokni bokrok ro singphaikha afro ajorao Sanhedrin hin kaisa borokni committee ni honsina group borokni religious leader ni group tong Sanhedrin get seba kmanai nok tharo kok sanai boroksi mane kaitoni kok no sanai borokse authority ro mane borokni authority sara borok nok tharo basawi kok samaya mane na jeng sawi mana borokni permission namani nango omahai ke Jisu Kristo borok afro singkha norok no seba nok tharo phurungmani permission ro ba odikar ro ga afro Jisu Kristo borokni kok no phirogui borok no kok phirogui singkha baik singkha nirok ang porilia kabang porijanai ba buskangni kok no sang sawi tongo borok o rung thomano sawani sika afro Jisu Kristo borok no hai nei singkha John Baptist ronai John boroni bo o odikar mankha bo je John Baptist ronai John bo phurungmani bo kok samani nok tharo bo sabani odikar bai bo sa nerok siresi borokni odikar bai de na chukno hani odikar bai de ba chukno hani omo bai de na borok de bono permission ro afro borok mungsa kok phirok malia mane hamba borok sak chukno hani ni saka ke borok hongjaknai ni rok mani bakai boni kok khnaya John ni kok khnaya John Baptist ni kok khnaya ge borok jodi saka borok rokni aroni odikar mana ni saka ke borok khani kiri mani tongo aro borok kabangma kuthungja borok kabangma borok John no tumanai prophet yakaba diari ni poito sanai tongo ke borok baide mungsa se khlaijak langno ge borok afro tomai saka jengsia boroni bo o odikar no boroni mankha swabai rojaka jengsia chukno hadi de ro na borok rok mane Sanhedrin de ro jengsilia ni afro borok sa jengsia afro Jisu Kristo hai ni saka borok no nirok samai yang ke angbo nirok no saya boroni ang o odikar no man ge boni yagulosi urung thomano Jisu Kristo bo sau tumani hmale urung thoma samani karon ungkha borok sungsok tei borokni chaya no phunukbani bagui bo o kok no samani borok Jisu Kristo no poito khlaiya phano Jisu Kristo borok no hamjago borok no bukha salaiui phaibani borok no sujug ro repent ingani jora ro sujug ro ge phaidi jong bonono tini wansok layana ge u parable ba u rungthoma haine rungthomaya chini srungjaknai jongno srung wani ba jongno tmano srungdi hon u rungthomani bisingtui jong bono sinani nangnai ge haino rungthoma hai ke paikha ke rungthoma nangpai haibana u rungthomani bisingtui jong tma srungthai Jisu Kristo kaidor jongno tmano srungdi tmano sawari nai oro jongnugo bufa ni bwsak khorokni haire okra kusu English oke okra kusu ya first one second one ni sao haibana jong okra kusu honi ni kokbro rom laisinai do pilaska bo okra no okra no desa kapeka kusu no desa kapeka tabuk ke
Aro जों आं हाय थांफैग्रानो 28 28 आं फरायफैगानो ताबुक नरक tamo होनस्ला borok khoroksani bwsla khoroknoi tongmani bo okrani thani thangui hai hwnoi sawika apu thangdi tini angurbari tangeidi tani ang tangya hwnoi bo saka uloke bo wansuk phirui angurbari o thangka hake bupa kusuni thani thangui a kokno kok sawika aw thangano apa hwnoi bo saka tamoke thanglia kusuke थांनाय हनै सावै थांलिया अक्राके थांया हनै सावै उलो बोखास्लाय थांफैखे हायब्ले गे जिसु बायथावके साका उखनैनि बिसिंग बमबो बुफानि कक नामा कलायखा नियाखेबा उखनैनि बिसिंग बमबो बुफा नायमानो खलायमा कलायखा नैसों गे आरनि u okra sakra rok ngiakeba ochai bokra rok borok saka pila borok saka puilani okra bo pila sakana thangya hi sawa haipan ulo thangpikya angke Jisu Kristo apro u kok no samaningka ba u rungthomano samaningka borokni sumsok borokni chaya no phunukbani bagui leader rokni sumsokno nirokbo sumsokno nei sawani naiman tamanle borok saksangno sumsokni gosia borok saksangno jotoni se katharku जों simisi chukna hasoknai obhaike borok wansuk ke oro u rungthomao bufa abongka kaito no bujokmani ba kaito no sahormani ge puilani bwsa wngkha puilani bwsa wngkha tomanai khajna thumnai rok borok hamya rok sak phalnai rok obahai ke ulni wngkha tak ochai bokro rok borokni leader rok ke tabogroni leader rok borok khainai hinle sawo haifano khaiya haible ge sumsok gnang rokno samani ge जों puila sakang puila kusuni kokno जों wansok laisnai verse 30 ni simi 31 jora agin porika haibage porlia bono bujok maningka je borok poito khlaibo hnai sawi phiaba kaitoni kokno naya kaitonle poito khlaibo ang poito khlaibo hnai saw phano bo kaitoni kokno naya pilaskang ulni haible ulni bo hain saw ang khlainai haibano bo khlaiya bo hai borok bom hai borok kaitono poito khlai hnai saw haibano kaito naimatui borok tongya ge Jisu Kristo obahai borokno tamasa phaidi जों nailibana Mark chapter 7 verse 6 Mark chapter 7 verse 6 Mark chapter 7 verse 6 ang porbono Jisu borokno hai hinai saka Jisaya bwsuk soike norokni kok salangkha bo hai hinai suyui klangma haino norok phatra gja o borok rok bukhuk bais ano lobo phia bwkhale borokni angbai chaljakse hinai kaitor sawo ni naidi borok wngkha bukhuk baike ano lobo haba bwkha baike chaljak omahai borok bohaino khainai hile hongo khainai haifano uloke khaiya omahai borok ge taw Jisuni jorao ba Jisuni sikang jora Israelni leader rok borokni ochai bokrok rok Farisai rok borok kaitoni samung khlai hinai tongo haifano Jisu Kristo no borok
yasagia. Borok bukuk bai simi kaitono borom khlaio haibano borokni bukhabai kaitono borom khlaya kaitor bai chaljak. Ke borok saka saka o ongkele belai kena dharmik khai haibano borokni bisingo poito krei. Borokni omo mone borokni bukhao krei. Hani bagai Timotheo bu okok sawo pai Timotheo singthamane Timothy chapter 2 verse 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 verse 5. 2 Timothy chapter 3 verse 5. Ang purwano orahai ni sawo borok chini dormoni tongmung tui no tongnai haipano aboni soi phanno ke nornai abo tui borok rok baita tongdi. Orosma Apostle Paul Timothy no tumasa borokni English ke sawo having a form of godliness. Mane sakao tomanai kaitono tui tongnai ba ধর্মনো tui tongnai oba haike saka sakale nugjagui tongo haibana borok kaitoni phanno tomanai poito chaya ba kaitoni phanno borok norui tongo mane kubu kubu ke kaitono borok poito chaya borok saka saka simino dharmik ke phunuknai kaitoni samung tang tongo ba kaitoni borok nei saka phunuknai haibana bisingke mungsakrei oba hai borok ge oba hai borok rok bai ta tongdi nei Timothy no Paul suimani omo hai borok rok borok kaitoni musuk tui tongui meya je omo hai borok kamang masung chini jora bundu borok buku bai ke kaitono poito khlai hini sawo haibana borok bukha bai ke belai khana kachal mane borok samung bai krei buku bai simina piaba samung bai krei borok buku bai ke kotor sawo ang mai khai oma khai haibana bukha krei boron bukha hacha ke Titus o busung nugo amni kok Titus chapter 1 verse 16 ang porwana chung kaitono siniwo hnui borok sawo pia sama kok borok ni samung bai ke gothogya borok ungkha selengma singsa kok khnaya mungsa samung kaham phano khlaina chugya ni borok kok kotor sawo haibana borok samung bai bo gothogya mane borok ni samung krei kok bai simina ga omo hai borok nono bujogo borok ang khlainai haibana uloke khaya Apostle Paul ni jorao kwang ma Israel dofani borok rok ba Judai rok borok especially leader rok borok Paul kaitoni kok pirfro borok kebengka kwang ma borok leader rok sebarok Israel leader rok no borok kaitoni kok sawano kebeng Kristoni kok sama Paul sawani pro borok kebeng hadu kokka borok buthano naikya podre pod ke satokha ke piaba borok buku bai ke borok kaitor ang jeng kaidono poito khlaio kaidoni samung khlaio nei borok buku bai ke salai dong haibana borok kaidono bukha bai lobui meya sebarok Farisai Sadducees omahai rok leader rok ochai bokrok rok borok tak jeng nugu Sadducees borok Jisu Kristo thangai basa manon bu poito saya haibla borok khai ge tabok bu omai kwang mano tongo ge bohai borok rok kubui Christian ya borok ni poito kubui ya kubui je borok Jisu Kristo no ba kaito no poito khlainai borok kaito ni dage tui ke borok tongnai borok mane kaito no poito sao hni sao kaito dage tui tongya mane borok ni poito kubui ya borok Christian no khungo achai kya hainen ang Christian no achai kya ba ang Christian ungkha omo hai borok ni bukha kubui ke salai jagya ba kubui ke borok achai katal ingya ge ba kubui ke borok Christian ingya borok buku bai ke kaha kok no sanai haipana borok ni samungo nukjagya ngnai borok kubui Christian ya ke omo hairok no ang khlainai ni sawi uloke khlaya ngai rok
바이블로 하이니 사오 사망거리 보이도 그트이 하이블라 잼 chapter 2 우승 보리니까 함께 verse 17이지미 19 저로 보리니까 좀 누구 even 7 chapter 2 verse 26 오버 하이는 tabuku omahay borok de borok ang Christian ang Kristono poito klayo haibana sakni bagi sakni temanai mangsasuk mana ni bagi benefit ni bagi sakni lab ni bagi haibana जों belai kena careful ngangnai abohai ngiyana tei klayo omahay ke awo kubi Christian ya baksaba Kristano thangla ke yang bu cherjagya yang bu luko bu cherjagya ka yang thangpai sinai teman mulai yang thangkan ke trilai thanglai kailai borlai prologong ke luku wo tongo nangma ba ni luku ni wan sogui payo haipana Christianity bo luku ya Christianity ka gebui ke Yesus Kristano sawi bo ana mutanai bo ani bagi kalbari cross thika bonus haiman mani se bosi ke orosung nugo pilas kangni ulni besabo klainai ni sewi khaya ke omohai borok rongka bohai ke number 2 ke je borok samang khayei sakni kahabai sakni klaima bai jogno hawa sogi manai hne wan sognaibo borokhai mane ang klainai ulok klaya angnai abohai bo tangnai hne saw ang klainai samang klainai haibana klaya Jisuni jorao kabama Israel jati rok borok belai kana kungsukjak tamani bagai borok kai to ni kerong no seng rak hokui tongo ni ukong no tui borok belai kana kungsuklai piaba borok John Baptist rona ni kok no si borok khanaya jefro borok kok saw botmaisa John the Baptist umono ni umo si kai to ni mera besa bosi sungsane sumsono rujuit langnai nisa mane kai tor je borok rohonai nisa mane ubo bono haipana borok poito klailia kalbare krosore se paita gongke borok kalbare krosoro wi betharka haibla borok no sawo krosoro di pailat ihi omba omono borok kahamno baki krosoro wi bethar manai bo krosor betharnani omohai borok ya haipana krosoro ni borom ceriko borok kaitani kok no khangaya kaidono jungsasa khlaya ani bagai Yesus Kristo जों nugu Yesus Kristo tei kaisa rungthoma samani Pharisai bai khazna thumnaini kok tax romnaini kok haide work kunai thangai hatayo suri laika khoroksake Pharisai ke suri ang nono saptawo wainei ubas tongo te ani tongkri bebagni nono 110 roi tongo omahai roi tongo khazna thunai haya nisho haipana जों nugu aro rungthomao Yesus Kristo sawo tax romnai the thango khakla buthe ani sumso koplang ang sumso bai koplang ang nono sis nai samaya ang nini khayak masi nango mungsang nono khlaimeya ang nini khayak masi nango nini khayak mani malia klang komor sinai okay जों rungthomao nugu tax romnai ni surimano kaitor khanaman je omohaino Israel ro borok sakno torjak kungsukjak ang omahai khlayo जों omahai khlayo nei जों abo Luke chapter 18 bo जों naike nuknai ke Pharisai rok borok ni mokolo borok kahang kheno nukjagui dong tax romnai rok ke borok ni mokolo hamya mane borok papi haibana Pharisai borok kaito borok ni bukha nugui dong ge borok repent ngya borok slai jagya sak no kungchugui dong ang khai dong haibana kaito ni mokole bobu sumso ani bagai omo hai ni bagai no urung thomano tomani bagai saka Israel dofani Israel jati ni leader rok no nirok bu sumso ganang ne nirok ni sumso no nirok siangi tongo nei siro wani bagai bo urung thomano sawani chengkha khorok nei besa te
Isaiah chapter 64 verse 6 sung manu nirokni kaham rok bebangno kaitoni mokolo hamya ri soroi hai niso ani bagai kebo phano sakni kaham bai sakni khlaima bai sakni samang kaham bai samang bai kaitoni tangi meya jugna hao tangi meya even जों नुगो baksa oino dormoni borok rok Hindu rok tumakhai borok borok sak-sakno kosto rogoi hor rogo hingoi abo haike jugna hao soknai hinui wanso borok sokoi mano ba mai mano male borok sumsok borok sumsok u sumsok no si komor no nangnai u sumsok no si sunani nangnai u sumsok no si kibiro wani nangnai nge u sumsok no bahiki seba kibi manai ba seba tiklai ro manai chini orni sumsok no abo Jisu Kristo simise Jisu Kristo ni thribai simise sumsok sujago hani bagai Jeremiah chapter 2 verse 22 tumaisa nirok chakri bai saban bai nirokni sumsok no sufano ang nugui tongkho nirokni sumsok no ang nugui tongkho ni kaitorso mane जों sumsok no जों sumaya Jisu Kristo ni thri simise jini sumsok no suman kholoman ba susai romano gajiu Israel rok ni leader rok Israel jati ni leader rok Judai rok leader rok borok kaitono bukhabai borok kaitono ruthari khai tongo hni borok wansogo hani bagai borok sabat rakhogo dosomangso rogo upobas tongo mane sayan ok buksake tongo ke borok kabangma borokni festival ba tumanai borokni palaijaknai tongo borokno khlai tongo borok belai kharoini khlai haifana borok sia borokbo sumso kaitoni mokolo sumso u sumso no kai Jisu Kristo ni thribai sujakna nangnai obono si borok sia hani bagai borok borok ni wansok borok ni musung tui ke borok khlai dong phiaba kaitor ke borok no slaijak thung borok ni sumsok no suui sibui borok repent thung abosinai hani bagai Roman chapter 10 verse 2 to 3 sing poline ke Paul haini so ani dakuk rok ani jati rok borok kaitoni samungolek belai gnem bukha tongo haifana kaitoni musung tuiya kaitoni naima tuiya ni samani jeng no hani bagai borok kaitoni naima tuiya wi sakni musung tui sakni chajak tui se borok khlaina naisu kaitor chajak tuiya sakni chajak tui se borok lama khlaina naisu niso borok ignorant borok sakni musung mano establish khlaina nao borok ni musung tui kaitono kaitorni thani thangnai nai je borok kaitono ungklok khlaiwi nijeni musung tui thangnai bahike borok kaitoni thani sogui manaiba ani bagai ubusa kusuk bongke borok rok je borok sakni musung tui sakni kaham bai chukna hao sokni nangnai oborok nogo borok abohai borok rok pilas kangke tuma je borok sakno ang kaitono poito ang mane Christian ang kaitono poito khlaio Kristono poito khlaio haifana kok naya inge secondly inge borok sakni phan bai sakni kaham bai kaitoni thani sokna nai nai oborok ongkha u busa kusu hai ni khainai hnei khaya ngnai i khainai hnei khaya ngnai inge tabok tei kaisa angke puilani busa bo ke tama ang khaya ang thangya ang samang tangya bupa samang tangdi anggur bari bo haibana ang khaya haibana ulo tamangka bo khabukha salaiwi khaipikya bo hongke bo mahai borok जों tabok जों wansok lainnya ge Jisu Kristo bo sao Israel long sao nirok no sai sekang khazna thunai rok sak phalnai rok borok se kaitoni hawo sekang sogwinai haini sao
ke omong ke sebab tax collector borok khazna thumu ge khazna thumui sakni borokni thani roman bai romni amoro bai sorkar bai chongjak nirokni jatini oro khazna thumdi age jingno ropaidi mane khazna thumnai chakri rojakta ge borok khazna thumro toma khai je sajakma kaisa thungya bara thungui baksa bara no ge borokni solao dao age borok gnang bai gnang chao hage no borok omo khai dong ge tei sak phalai no to borok sak no hamya hne si dong khai deba ge borok pilas kang toma tax collector kai to no siniya kai to ni omong ya mane kai to no omong khlaya hachal tongronai haibano uloke borok kai to no mankha ani bagi khakla buthai sai dongo ang nini khariok man yang ke angle komor sinai ano khariok maro jadi nge sak phalnai rok borok bahaina pilas kang samang hamya khaikya haibano uloke Kristo ni gandaro yakung hui tong pikir seng mah kebang mah Bible ndu tau temanai kebang mana seng omah ino Mary bo bahaina Jisu ni buma ya tiga sa Mary bo bahaina ke jeng nugu bo hai borok ke tema o puilani besahai ke borok sumso haipun borok sumso no siu u Farisai rok Israel ni leader rok ke borok sagni sumso no sia kaitoni mokolo borok kono ni sin hani bagai jepro borok John Baptist ronai kok piri tongka bo message rowi tongka saklai tongka aproke borok bukha salaika ni tabogle phiok nai phaikya boni thani ang ma thangsinai hake se ani pa brok muk tong sinai hani borok thanglai le John ni Baptist ni kok nok kraka i kona hodi kaitoni mera besa bosi sungsani sungsong no rujuit langnai ke hani bagai tax collector rok phalnai sak phalnai buri rok borok Jisu Kristo no nai tugui boni thani yakung peda kalai leika toni bagai obosis ang no mothang mansinai ang bo ano nakariya bo ano mothangya ke ang morkeo soksinai ge borok Jisu Kristo no yasak manka hani bagai Jisu Kristo o sungsaro tongpro sak phalnai rok boi bai cherjak yang nai rok borok baino Jisu Kristo tong hede ke je borok bukha salainai bo ongka o besa okra hai borok pilas kan khaya hombano ulo thangai khaiphinai borok khaipimani age omo haike bukha salainai borok simise borok mo thangjaknai hani bagai jeng buino sawan nangnai bukha salainani bagai bukha salaimani mane tambo repentance mane tambo bukha koinene ang tei chubliya ang ano tei koi mo thangmalia Jisu no karei ba kaito no karei hani bagai ani sungsok no tuye ang belai kana mane temanai khabang jak ani sungsok no tuye belai kana poja kotor ungjak tabok o poja no rujunai phaikya hani khana ke borongoro thangai kharei poja yapai roi mahai omai ngani bagai lobmung 34 verse 18 no tamaisa kaitor je borok bukha kebai koinine ke kaitor ni thani phainai borok ni thani kaitor tongo borok no kaitor chubao borok no kaitor mo thangnai ni jinglo kahani bagai jeng bujina nangnai jeng chini sungsok no bujina nangnai jeng chini hamya sungsok ni bagai jeng morke soknai abono srai ingnani nangnai abono srai ingnai borok Jisu Kristo ni phainai bukhabai naitugui sangui phainai koinine ke sangui phainai ge omo hai borok mo thangjaknai te omo hai borok no pilas kang ang thangya ni uloke bukha slai thangnai rok ge jeng repent ingkha mane na repent mane tabo jeng yang lama saya nei lama phirok mane bose repentance ke Isaiah 53 verse 6 sawo jotono jeng mera rokai lama kolojak jani jawo thanglaikya haipana a jorawo kaitor jengno teisa temanai lama phunugui lama kahatike toipikya mane chini sumsok no Jisu Kristo ni thani roi roka
ge Jisu Kristoni bisingtui जों lama sawui kaitoni thani thangpui mankha ge je borok John the Baptist no poito khlainai borok lama kaha lama kubuio borok himui mankha ge omono puila bwsani puila bwsa no samahai puila ni sajla no thangdi anggur bari o samang khaidi haipano puila sakang bosaka ang khaiya ge uloke bwkha slai khaipikya puila sakang borok rok kaitoni no kaitor bai chaljak haipano uloke sakni sungsok no siwi kaitoni thani phaimani obono puilani bwsa ge जों omo simani yagulo जों sikha hangke toma khlaitai जों buino bwsatai bahai जों phiyok jaknai bahai जों phiyok jagui man ke जों buino phiyok jak roni bagui buino buchi roni bagui जों ukok no जों sanai nangnai ge jefro borok ukubuino siwo kaitoni thani phaimana hangke urung thomani bisingtui जों omono kaini sajla puilani ke thangya hinui sawi ulo thangpio ulni ke thangnai hinui sawo haipano thangya omo hai borok rok wngkha bukhuk bai simi kaitono lopnai haipano bwkha bai ke borok chaljak saka simi ge asuk jorana wngsi tongtini o surungmani bisingtui kaitor